Íslenskar unglingsstúlkur eru ítrekað beðnar að senda eða selja kynferðislegar myndir af sér. Kaupendur eru karlmenn á öllum aldri sem bjóða alltaf 13.000 krónur fyrir notaðar nærbuxur. 2.000 manns mega koma saman og grímuskylda verður afnumin á miðnætti samkvæmt ákvörðun heilbrigðisráðherra sem kynnt var í dag. Stefnt að allsherjar afléttingu sóttvarnaráðstafana eftir mánuð. Þrjú rússnesk herskip héldu sig hér við landi í 9 daga í ágúst. Eitt þeirra, tundurspillir, sigldi umhverfis landið. Rússar gáu engar skýringar á ferðum sínum. Minnst 10.000 börn hafa verið drepin eða alvarlega særð frá því stríðið hófst í Jemen árið 2015. Enn einn skammarlegur áfangi segir talsmaður Barnahjálpar Sameinuðu þjóðanna sem bendir á að fjöldin sé í raun mun meiri. Búast má við að vöruverð fari hækkandi til skamms tíma vegna vöruskorts í heiminum, segir framkvæmdastjóri SA. Landsbankinn spáir því að bensínverð hækki enn frekar. Neytendur víða lönd eru við það að kikna undan háu eldsneytisverði. Gott kvöld. Úlingsstúlkur sem seldu af sér kynferðislegar myndir og nærföt hvetja foreldra til að fylgjast með stafrænu lífi barna sinna og ræða hætturnar sem felast í samskiptum við menn sem reyna að kaupa sér aðganga þeim. Í kveiki kvöld er meðal annars rætt við tvær stúlkur sem á segja að hafi dregist inn í að selja af sér bæði myndir og nærföt í fyrra, þá ekki orðnar 14 ára. Fyrst þetta var fyrir ári og ég var bara, já, í símanum, skilur. Gat fengið pening léttilega og síðan fatta ég eftir á að þetta er bara mjög ógíslegt og heimskulegt og þetta bara endar aldrei eitthvað vel. Þessi menn eru, það er eitthvað af þeim. Móðir annarar stúlkunar komst að þessu þegar hún varð vör við aukinn fjárráð og kallaði eftir yfirliti frá Aur-appinu. Þar kom í ljós að allskins eldri menn höfðu verið að aura inn á reikning dótturinnar. Maðgurnar kærðu málið til lögreglu enda hegningarlagabrot. Maður þarf bara að hafa tala við börnin sín þetta hversu alvarlegt þetta er. Halldóra Lillý Jóhannsdóttir, lögfræðingur, hefur rannsakað börn og stafrænatækni og kallar eftir stafrænni barnavernd. Aðgangurinn sem að fólk getur haft að börnunum okkar er ógveikindi. Fóreldrar geta ekki leiðbeint eða þrætt börnin sín eitthvað sem þau veit ekki. Það er ekki hægt að haga eftirliti eða framkoma áhættumat á einhverju sem þú veist ekkert Og það er einhvern veginn það sem við þurfum að gera, það er að efla stafrænt hæfi. Fjallað verður stafrænt áreiti í kveik eftir fréttir og kastljós. Ríkisstjórnin kynnti í morgun afléttingar á sóttvarnatakmörkunum frá miðnætti mega 2.000 manns koma saman. Forsætisráðherra segir að tilslakanir innanlands gangi fyrir. Heilbrigðisráðherra telur skynsamlegt að aflétta sóttvarnaráðstöfunum í skrefum að fenginni reynslu. Ég hef tekið ákvörðun er í raun og veru full aflétting í tveimur skrefum. Það sem að fyrra skrefið tekið núna á miðnætti og það síðara eftir 4 vikur. Fyrra skrefið snýr að rýmkum fjöldatakmarkana. Frá miðnætti mega 2.000 manns koma saman í stað 500. Grímuskylda verður afnumin nema á heilbrigðisstofnunum. Opnunartími skemmtistaða verður lengdur klukkutíma og því má veita áfengi til 1 en hafa opið til 2. Áfram verður 1 metra nándaregla en frá henni má víkja með hraðprófum. Eftir mánuð stefnt að því að aflétta öllum samkomutakmörkunum innanlands ef ekki kemur bakslag í faraldurinn sem heilbrigðiskerfið ræður ekki við. Þetta eru mestu breytingar á takmörkunum sem hefur verið ráðist í frá í júlí þegar þeim var öllum aflétt en það entist í tæpan mánuð þar til grípa þurfti inn í aftur. Ef ástandið væri ekki svona á Landspítala, væri það þá að aflétta öllu strax? Nei, það er ég nú ekkit viss sko. Ég held að við, það er nú eitt af því sem við þurfum að gera, það er að læra reynslunni og við höfum verið að aflétta í skrefum í þessum faraldri. Nema þarna fyrsta júli þegar við tókum þetta stóra skref og við erum svona ennþá að bítu nálinni með það. Þannig að ég held að það sé skynsamlegt að gera þetta svona. Í minnisblaði ráðherra segir að stjórnvöldum og sóttvarnaryfirvöldum sé skylt að leitast við að aflétta gildandi sóttvarnaráðstöfunum í samræmi við þróun faraldursins. Sóttvarnalæknir segir í sínu minnisblaði að það verði áskorun fyrir íslensk stjórnvöld á komandi misserum að takast á við faraldurinn án þess að skerða réttindi almennings of. Engin merki sig að COVID sé að hverfa úr heiminum. Þá segir sóttvarnalæknir að ekkert full bólusett barn á aldrinum 12 til 15 ára hafi greinst með sjúkdóminn.
en var eining í ríkisstjórninni ákvörðun heilbrigðisráðherra. Það endar alltaf með því að ríkisstjórnin er sammála en eins og við vitum að þá eru svona deildar meiningar og hafa verið allan tímann. Ég sá alveg ástæðu til þess að láta sem sagt þessar nýju ráðstafanir gilda kannski styttri tíma en ég ætla ekki að fara í einhvern ágreining út af því. Reglugerð landamærin stendur óbreytt fram að byrjun nóvembers. Við munum núna fara í raun og veru bæði yfir þær ráðstafanir og framkvæmd þeirra en það er líka alveg ljóst fyrst mér af reynslunni frá í sumar. Það er ekki skynsamlegt að aflétta öllu einu og ég hef talað fyrir því að við forgangsröðum afléttingum hér innanlands umfram landamæri. Undirbúningsnefnd fyrir rannsókn kjörbréfa fundaði í Borgarnesi í dag. Fjöldi ónotaðra atkvæðaseðla stemmir við kjörgögn samkvæmt talningu á seðlunum sem framfór í morgun. Ónotaðir atkvæðaseðlar úr norðvestur kjördæmi voru taldir af starfsmanni yfirkjörstjórnar og starfsfólki sýslumannsembættis að þremur nefndarmönnum viðstöddum. Talning leiddi í ljós að fjöldi ónotaðra seðla stemdi við kjörgögn. Þannig að við getum sagt að áhyggjur einhverja af því að þar væri eitthvað misræmi í tölum á ekki við raukastíðast. Það er nokkuð mikilvægur upplýsingar. Já, já, þetta eru allt saman mikilvægur upplýsingar og við erum auðvitað að reyna að útiloka alls konar möguleika til þess að reyna að fá svona heildstæða mynda því sem raunverulega gerðist. Nefndin skoðaði þá aðstæður á Hótel Borgarnesi þar sem atkvæðin voru talin og geymd á milli talninga. Hún ræddi sömuleiðis við starfsfólk hótelsins og hluta yfirkjörstjórnar. Þar á meðal Inga Tryggvason formann nefndarinnar. Allt þetta fólk hafði þegar verið yfirheyrt af lögreglu. Það er auðvitað þannig að lögreglan á Vesturlandi hefur verið með til rannsóknar kærumál út af tilteknum atriðum sem varða kosningarnar og við höfum eins og kunnugt er fengið aðgang að ákveðnu hluta þeirra gagna en hins vegar skipti máli fyrir okkur eða eiga millilegalaust samtal líka við það fólk sem hér kom og gat þá gefið okkur sína mynd af því sem gerðist. 12 hafa nú kært niðurstöður kosninganna. 5 þeirra eru frambjóðendur sem mistu sæti sitt við endurtalningu í norðvesturkjördæmi. Birgir segir að nefndin muni halda áfram að safna upplýsingum næstu daga. Síðan tekur við auðvitað mat á niðurstöðum þeirra rathónar. Sko. Sjáðu þið fyrir endan á þessara vinnu? Okkur miðar ágætlega. Að þú veist ekki hvenar? Nei, við munum funda daglega núna það sem eftir þessari viku og það er ljóst að þá mun einhver vinna bíða fram yfir helgi, en hvað þetta eru margir dagar, það er ómögulegt að segja. Á undanförnum árum hefur verið fjárfest í uppbyggingu herstöðarinnar í Keflavík fyrir 20 miljardar króna. Utanríkisráðherra segir þörf á aðbúnaði til að viðhalda öryggi. 3 rússnesk herskip héldu sig við landið hríð í haust án skýringa. Þegar Bandaríkjaher yfirgaf herstöðina í Keflavík árið 2006 var eiginlega skellt í lás. Stöðin varð eins og reiðgað kaldastríðisafn þar sem ósku blítið var að vera. 15 árum síðar kemur það uglust einhverjum á óvart að staðan breytt, umtalsvert. Fótgönguliðarnir sem fóru 2006 eru ekki komnir aftur, þetta eru sérfræðingar og hátæknibúnaður, þróaðar kafbátaleitarvélar og fyrir nokkru vikum rándýrar sprengjuvélar af gerðinni B2. En fleiri eru á ferð en bandamenn. NATO telur ferðum rússneskra kafbáta í nánd við Ísland fjölga í sífellu og í ágústlok komu óvænt 3 rússnesk herskip inn fyrir 200 mílna mörkin. Eitt þeirra, tundurspillir, sigldi umhverfis landið. Og rússnesk yfirvöld svörðu engu til skipaferðirnar en eftir 9 daga hélt skipalestin heimáleið. Fjallað verður málið í kveik í kvöld. Kaldastríðið ekki hafið á ný, en spennan milli stórvelda þess tíma hefur vaxið, ekki síst umhverfis Ísland og viðbúnaðurinn í Keflavík endurspeglar það. Já, við skulum hafa það í huga að það hefur verið mjög lítið gert í mjög langan tíma. En í minni tíð sem utanríkisráðherra hefur verið gert mjög mikið. Þetta eru yfir 20 milljarðar króna sem er búið að fjárfæst í. Það er ekki bara byggingar, heldur er líka sömulegis hugbúnar og slíkt sem er miklu dýrar heldur en menn myndi skildi ætla. Mest af þessu hefur verið á Keflavíkursvæðinu. En þetta er auðvitað, bara segir sig sjálft að það verður að vera aðbúnaður til staðar til þess að viðhalda hér okkar öryggi. Þetta er í samræmi við þjóðaröryggisstefnuna sem Alþingi samþykkti 2016, sem kveður meðal annars á að hér á landi skuli vera fyrir hendi mannvirki búnaður geta og sérfræðiþekking til að mæta þeim áskorunum sem Ísland stendur frammi fyrir og til að uppfylla alþjóðlegar skuldbindingar. Milljarðarnir 20 sem Guðlaugur Þór vísar til koma þó ekki úr ríkissjóði nema að afar litlu leiti.
Þorrinn kemur frá Bandaríkjunum, bæði flugherr og sjóherr og svo frá Atlasafsbandalaginu og hefur dreifst yfir nokkur ár. Viðmælendur Kveiks segja engar líkur á að fjárfestingunum sé lokið. Frá því stríðið hófst í Jemen hafa fjögur börn verið drepin eða alvarlega særð á hverjum degi. Talsmaður Barnahjálpa Sameinuðu þjóðanna sem nýkominn frá Jemen segir að þessi versta mannúðarkrísa heims sé að falla í gleymskunnar dá. Unfortunately, we've just now seen this shameful milestone reached where 10,000 Yemeni children have been either killed or maimed, very badly injured, since this conflict started. And very importantly, of course, that the real number would be many more. These are ones we verified. In a theater of war, there are, of course, children who are killed and injured who we can't verify. No one knows apart from the family members who are grieving for them. Elder kom frá Jemen í gær. Hann ferðaðist landið í tvær vikur og kynnti sér aðstæður barna. I met young girls who school is a real sanctuary for them. It's a safe place. And when UNICEF teaches them life skills, we teach them everything from sewing to jewelry making, anything to try and give them a future away from child marriage. Things like child marriage are increasing right now. Hann segir fólk búa yfir ótrúlegri þrautseigju. Það nái að draga fram lífið í aðstæðum þar sem það nánast ómögulegt. Incredibly inspiring children, you know, a 13-year-old boy called Ibrahim. All he was doing was walking his cattle after school one day, helping his family in their own business, and he walked on a landmine, and now he's lost both his legs. UNICEF rekur meðal annars miðstöð sem útvegar börnum eins og Ibrahim hjálpartæki og sálfræðiaðstoð. But it's not enough. What we need is to make sure that the conflict stops. What we need is unlimited access to reach all these children. And what we need, unfortunately, is more funding. Right now in Yemen, of all the families and children I've met, you can draw a clear line between the support that comes to an organization like UNICEF and lives saved or lives lost. Hörmungum jemensku þjóðarinnar linnir ekki fyrir en stríðandi fylkingar leggja niður vopn. Hjálparsamtök geta þó linað þjáningar fólks en til þess þarf fjármagn sem síðustu misseri hefur verið af skornum skammti. You know, the world's worst humanitarian crisis is falling off the world's radar. Forstjóri fjarskiptastofu segir ekki ástæðu til að ætla annað en að mögulegir kaupendur Mílu sjá sér hagi að halda uppi öruggri og tryggri þjónustu. Þá hljóti stjórnvöld að bregðast við ef misbrestur verði á því. Þjóðaröryggisráð hefur rætt fyrirhugað sölu Símans á Mílu eins og framkom í fréttum í gær og ríkisstjórn ræddi málið á fundi sínum í morgun, auk þess sem stjórnvöld eigi viðræðum við eigendur fyrirtækisins í tengslu við söluna. Forstjóri fjarskiptastofu segir að það séu fá fyrirtæki eða heimil á landinu sem ekki eigi möguleika á að tengjast kerfi Mílu. Hann segir almennt teljist upplýsingatækni og fjarskiptafyrirtæki nú vera mikilvægar en áður hvað var að virkni samfélaga vegna tæknivæðingar. Án þessara tækni þá virkar samfélagin einfaldlega ekki sem skildi. Þess vegna eru fyrirtækin svona mikilvæg, bæði í þeim skilningi hvernig þau virka innanlands og líka í alþjóðlegum skilningi, eins og við sjáum á þessum geopólitísku þróun í kringum mikilvægi fjarskipta og fjarskiptunviða. Hann segir erfitt að segja til hvort sé viðkvæmara að slíkt fyrirtæki sé í erlendri eigum. Fjarskiptalögin eigi að tryggja vernd gagna í kerfum fyrirtækjana. Þannig að það engin ástæða til að ætla annað en að þeirra aðala sem eiga fyrirtækið fari að lögum og virði leynd upplýsingarna sem þarna eiga að vera. Nú, þetta fyrirtæki er margra tuga miljarða virði, þannig að ég gerir ráð fyrir því að þeir sem að starfrækja fyrirtæki vilja gera það sem best og veita sem besta þjónustu og órofna þjónustu hér eftir sem hinga til. Hrafnkell segir að fjarskiptalög banni fortakslaust hleranir og að upplýsingar eigi aðeins nota til að senda reikninga fyrir notkun. Aðspurður hvort viðkomandi getur hreinlega slökkt á þjónustunni, segist Hrafnkell ekki sjá slíkt gerast. Ef að viðkomandi ætlar að slökka á þjónustunni, þá var hann þar með að rjúfa öll viðskiptatengsl við sína viðskiptavini. Nú auk þess sem að þá hlýtur að koma til skoðunar hjá stjórnvöldum ef að kerfislegt fyrirtæki er ekki að virka sem skildi, þá hljóta íslensk stjórnvöld að geta gert viðeigandi ráðstafanir til þess að koma þjónustunni í það horf sem þarf. Kínverska fyrirtæki Huawei hefur verið mikið í fréttum vegna áhyggna að hægt sé að nota búnaðinn sem það framleiðir til njósna. Míla gæti gengið kaupum og sölum í framhaldi af fyrirhugum viðskiptum. Hrafnkell segir umræða á Vesturlöndum hvaðan tæknibúnaður sé keyptur.
og ég gerir ráð fyrir því að það komi til umræðu í samhengi við þessa sölu og ég bendi á það að í frumvarpi til nýrra fjarskiptalaga 87. grein þar var sérstakt ákvæði um það að tiltekinn hluti búnaða farneta skildi vera frá ríki innan EES-svæðisins eða frá landi sem á í varnar eða öryggissamstarfi við Ísland. Þannig að það er alveg ljóst hvað tónn hefur í slegin hvað þetta mál varðar. Vöruskortur í heiminum af völdum kórnuveru faraldursins á eftir að valda verðhækkunum til skamms tíma. Þetta segir framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins. Álverð hefur ekki verið eins hátt í 13 ár og hagfræðingur hjá Landsbankanum segir líklegt að eldsneytisverð hér verði í næsta mánuði fjórðungi hærra en það var fyrir ári. Fjölmargir sem hafa verið í kauphugleðingum undanfarið kannast við að þurfa að bíða lengi eftir ýmsum vörum úr pöntun. COVID-faraldurinn er víðast á undanhaldi en ekki vöruskorturinn. Við erum að upplifa eitthvað alveg nýtt svona í eftirmála þessa COVID-kreppu og það virðist vera þetta sé aðfangakeðjan í heildsinni sem að er að hökta og það birtist með þessum hætti að það eru mjög miklar verðsveiflur frá viku til viku og jafnvel mánuði til mánuðar. Ég held að sé oft snemmt að tala út um það með hvað hætti þetta muni þróast nákvæmlega. En það er mjög líklegt að skorturinn til skamms tíma muni valda verðhækkunum allavega á einhverjum vöruflokkum. Hrávöruverði í heiminum hefur hækkað og verð á ál er í hæstu hæðum sem er hagkvæmt fyrir Ísland, segir Halldór Benjamín. Ástæða hás álvers er meðal annars minna framboð, en það hafa Kínverjar lokað álverum, segir sérfræðingur í hrávöru í hagfræðideild Landsbankans. Ef við tökum bara sem álið sem dæmi, þá er það ekki verið jafn hátt síðan 2008, 13 ár. Fyrir einar ýmsjör hrávörur, þá hefur verið ekki verið jafn hátt í langan tíma. En ef það verður áfram svona hátt, þá munum við sjá væntanlega hærri verðbólgu í heiminum. Ekki þarf að leita eins langt aftur í tíman og í álinu til að finna eins hátt olíuverð og í dag. Bensín verði hækkað september var að búa að hækka 15% á 12 mánuða grundvelli og við erum að spá því að 12 mánuða hækkunni fari núna í 24% núna í nóvember og það er bara vegna hækkandi olíuverðs. Og meira en þetta því eldsneytisverð er í hæstu hæðum víða heim og hefur heimsmarkaðsverð á hráolíu tvöfaldast síðustu 12 mánuði. Í Þýskalandi hefur verð á dísilolíu aldrei verið hærra en nú. Líterinn af dísilolíu kostar nú 1,555 evrur í Þýskalandi. Verð á bensíni nálgast einnig methæð og þessu finna neytendur vel fyrir. Überhaupt nicht gut, weil ich muss zum Pflegeheim zu meiner Mutter fahren jede Woche 400 km und das geht natürlich ganz schön ins Geld. Í Portugal hefur eldsneytisverð ekki verið hærra í 6 ár og þrýst er á stjórnvöld að bregðast við. Fica fácil de compreender para qualquer português de que estas empresas estão no seu limite relativamente àquilo que é o limiar da insolvência e naturalmente o despedimento coletivo. Sömu sögu er að segja í Króatíu. Þar gripu stjórnvöld í taumana í síðustu viku. Stoga će vlada danas donijeti uredbu kojom se cijena motornog benzina ograničava na 11 kuna i 10 lipa, a dizelskoga goriva na 11 kuna. Til samanburðar þá væri þetta í íslenskum krónum talið 222 fyrir bensínlítra og 219 fyrir lítra af dísilolju, miðað við almennt gengi. Ef við lítum á þróun heimsmarkaðsverðs á hráolíu síðustu 12 mánuði, þá hefur það tvöfaldast. 20. október í fyrra var tunnan á $40 en er nú komin yfir $80. Í sögulegu samhengi er heimsmarkaðsverð þó enn langt frá því að ná hámarki. Sem gerðist sumarið 2008, þá kostaði tunnan yfir $140. Ein ástæða þessa verðið hefur farið hækkandi er að sífellt fleiri ríki slaka á sóttvarnartakmörkunum sem liðkar fyrir ferðalögum til dæmis og samhliða því eykst eftirspurn eldsneytis. Að auki er skortur á gasi og kolum bæði í Evrópu og Asíu sem eykur enn eftirspurn olíu. Og Sigríður, þú ætlar að fjalla orkumálin í Kastljósinu í kvöld. Já, við ætlum að tala sæstrengi og hvort að Íslendingar eiga að skoða möguleikana á því að selja raforku sæstreng til Evrópu. Hún kemur hingað til mín nýr orkumálustjóri, hún heitir Halla Hrund Logadóttur og við ætlum að fara yfir þetta hér á eftir. Missum að sjálfsögðu ekki af því. Nei.
En þá öðru, því nú stendur yfir frumsýning á íslensku kvikmyndinni Leynilöggan. Haukur Hólm, fréttamaður, hitti leikstjóran og aðalleikonuna rétt áður en sýningin hófst. Leikstjóri myndarinnar er kannski þekktari fyrir önnur störf. Við erum vön að sjá hann með stóra hanska í marki. Þetta er hvað, fyrsta myndi? Já, þetta er fyrsta bíómyndi minni, já, en fullur lengd. Stressaður? Já, það er svona smá fyrringur í mér, ég neita því ekki. Er þetta spennumynd, gamamynd, hvað er þetta? Leynilöggan? Þetta er bara allt sem þú ætla að segja. Þetta er einhvers konar blanda af þessu öllu. Þetta er grínmynd og svona grínmynd kannski gerð af fólki sem að langaði vera að gera spennumynd. Við getum sagt það, þetta er hasarmynd á Íslandi en það er erfitt að gera það á þess að vera að gera grín, sko. Þannig að þetta er einhvers konar blanda af þessu öllu. Steinu Nólina, þú leikur lögreglustjón Reykjavík sem er nú aldeilis staða. Algjörlega. Þú ert að vinna þarna með strákum sem hafa unnið heilmikið saman. Hvernig að vinna með þessu gengi? Heyrðu, þetta er búið að vera alveg ótrúlega gaman. Mér veist bara náttúrulega eins og ég hef eignast fimm tíndabræður og þetta eru bara frjálsir andar sem láta hlutina gerast og vila ekkert fyrir sér og þetta hefur verið alveg ótrúlega skemmtilegt ævintýri. Hafa þær hagað sér eins og menn? Algjörlega og miklu meira en það. Góða skemmtun. Takk fyrir. Og þá að veðrinu í kvöld og í nótt dregur smá saman úr vindi og kólnar en það verður þó áfram stíf norðanátt austanlands fram á morgundaginn, engum austan örefa. Það geta einnig verið varasamar vindkviður við fjöll sunnan og vestanlands eitthvað áfram. Víða léttskýja sunnan og vestanlands á morgun en áfram dáli til jél norðaustanlands. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar á loknum íþróttum og við skulum líta á hvað Kristjana Arnarsdóttir býður upp á í þeim í kvöld. Kvennalandslið Íslands í fótbolta mætir Tékklandi í undankeppni HM 2023 á föstudag. Þorsteinn Halldórsson landsliðsþjálfari býst við erfiðum leik en segir að íslenska liðið ætli sér sigur. Þriðja umferð meistaradeildar karla í fótbolta hófst í dag. Nóg var skorað í fyrstu leikjum dagsins. Það tók 39 ára Ítala tæplega 43 daga að tryggja sér sigur í lengsta hlaupi heims. Íþróttir hér handan við hornið. Og þá ætlum við að renna yfir helstu atriði frétta. Íslenskar unglingsstúlkur eru ítreka bönnar að senda eða selja kynferðislegar myndir af sér. Kaupendur eru karlmenn og öllum aldri sem bjóða alltaf 13.000 krónur fyrir notaðar nærbuxur. 2.000 manns með að koma saman og grímuskylda verður afnumin á miðnætti samkvæmt ákvörðun heilbrigðisráðherra sem kynnt var í dag. Stefnt er að alls er afléttingu sóttvarnaráðstafana eftir mánuð. Þrjú rússnesk herskip héldu sig hér við land í 9 daga í ágúst, eitt þeirra tundurspillir sigldi umhverfis landið. Rússar gáfu engar skýringar á ferðum sínum. Minnst 10.000 börn hafa verið drepin eða alvarlega særð frá því stríðið hófst í Jemen árið 2015. En einn skammarlegur áfangi segir talsmaður Barnahjálpar Sameinuðu þjóðanna sem bendir á að fjöldin sé í raun mun meiri. Og búast má við að vöruverð fari hækkandi til skamms tíma vegna vöruskorts í heiminum segir framkvæmdastjóri SA. Landsbankinn spáir því að bensínverð hækki enn frekar. Neytendur víða lönd eru við það að kikna undan háu eldsneytisverði. Fleiri vera sjónvarpsfréttir ekki í bili en við flytjum ykkur áfram fréttir á rúf.is og í útvarp og sjónvarpi klukkan 10. Minnum líka á fréttaskýringaþáttinn Kveik sem að verður klukkan 20.05. Takk fyrir samfylgdina og sæla sinni.